Deihori LAMPS along sang keron pachingbarbe lapen sang kejor kanghupon ajok Deihori arat thurpak pen kachesong. Dimapur pen kithidang alonghong a-ok Bokajan along vansi nangkejor. Mana Ingtipi inut kesodet abangphu Karbi Anglong kethe keding atum along kerap kachohang. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Neli keso prai ningkan phli pho tengelo keso a bemar ke lason halo, je phung phung keso, phu chorot, phu mingmang, phu karting, lapen mek kechorot lason do. Keso diabetes akeso ningkan nerkep lo, dawai ta cho-olo, Guwahati ta keso chelang dam-olo, Dimapur ta chelang damlo, Diphu ta chelang damlo. Kedongka ke pharmacy thu ke dawai thu ke ne si namdetlo. Anta non abang ke laso dawai chodet pen ke asap chet do, ne bang ta yang chelo, chiklo jon dolo kecho. Klardak pen kachiniji aphan 7555264457 along humri iknon. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Therepo niphai 28 arni Upper Deihori LAMPS along meiphu lapen chunbang atum Deihori LAMPS along asang kejor kanghu rat aphan sang kepipon, pajingbarponpedet lapen pachetangponpedet ajok rat atum aning kangsamse lapen aning kipung chepaklangpon rinti. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Deithor Police Station angkang along jasemet Deihori LAMPS along sang keron mate card holders atum aphan ration card along arleng aphai kedo ateng sang kepiponpedet ajok rat atum pen ning kipung ning kangsamdunde pen ajok sang keron ahem along amat chetengkhengdun. Chethan tha ko, secretary ba president ma ke. Yo ni ko, yo ni na. Rong si. Bangso apor ahut rat pen lamthe kepaklangpon ke lapu henlo. Nelitum aphan aphong aphong ta lapusonsi nangkebi. Aphrang ahut ke card along arleng aphai kedo-an ke longponver. Sitame non ke chiklo jon kethom phli an pleng-et ta nangpipe. Documents kepi nangji anta pidunlaplo. Edon along bang pho amen dolote bang pho apharman ansi pidun chot titi. LAMPS asang le chonamdunji pusita arleng chongvaidet, nelitum aphan ke nangpipe. Pu la gari motor kedo atum ke longji pusi pachinipon. President abang ke apower ave, secretary ave pulote president ya choi bang choi lok chot, sang longle, pi longle. Anke nelitum kelongji card mate ta longledetlo. Ako laso sang card ke amen kedo ateng nelitum kelongvek nangji lapen long-et nangji. Bang thongkoli bang phli ta banghini vet ke pisolo. Kopi apotlo ante lake banghini aphan thanpet ke? Chininedetlo neli ke. Non det ma batai batai lo ante la. Batai batai lo. Non det kali ho. Pilo ante kipuji la banghini thanpet po ke? Lake neli ke chininedetlo. Hala pu sang kelongdunvek nangji abangphu ahin pen nangkethandun ateng ke alangtum ahem pen bang phli an ration card along amen dolo. Sitame kelongdun ke banghini apharman vet. Lapuson ke kopi apotlo puta karju padopon. Card along amen kedo-an apharman an ke long-et nangpo. Pachuhet fingerprint kepidun ahut abang ke longdunlo, sitame non aphong ke nangberdundedet amat longdundedetlo puta thanpon. Sitame nelitum online card chodongpo, online ta lutlaplo. Sitame nelitum abang ke, nelitum anuttin along ta nangthandun-etpo, ke laso nangthandundet pen ke hala card kave atum aphan pipo, po kachingki thek atum aphan abosta ta pidet. Abosta ta pidet. Sitame nanglitum card kedovek atum abang ke longledet titi pu. Longledet. Lapen hala pu Deihori LAMPS aphan longle kepekdunvek abangpi nangkethandun ke, labangso Deihori LAMPS aphan longle kechakpon ahut lamdon ateng pulote longle kepek pon alar achiklo jonvangsi sangbek isi lapen jangthu litar pho an piponverpo pusi chedon sarlo. Sitame chiklo jonthom an plengtanglo nangkepipe. Pini abang rat pen chesongdun ajok sang nangpiponlo. Card pen sang cho-endunpo pulote sang avelo pupo, sitame kejor abangke jorbom. Neli tame chonamdunvek abanglo pusi pherangke athengno nangkethan pachinidun. Longle ke kini akejoi si kepeklo he. Sitame la achiklo jontin sang ibek kerosene litar pho ke nangpipo. Nangpipo. Sitame la ta chehangdunbomlo longle. Anke hala card pen abangke sang avelo, pimu avelo pupo sang pachong-ong pon chomon ta chuneng ta nangkiputanglo. Pachong-ong pon chomon pulo. Oh, kopi pelo ante? Kopi pelo kakang-ong ponji ke? Kang-ong pute lake ingho pen lo. Ingho pen. Oh, nangho pen chong-ong pon chomon pu chuneng ta la. Ante komatlo lake nangpu ke nangho pen? Lake secretary masi nangpulo ke sot ang. Secretary amen pulo? Jiten Teron. Jiten Teron. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Bokajan Sub-Division angkang lapen Khatkhati Police Station arlo Khatkhati Gautam Basti lapen kaprek kaprek adim along Uttar Pradesh, Bihar lapen West Bengal along pen kevan alonghong mate farm aphak kethitang a-ok Karbi Anglong vansi nangjorbomlo. Lasonthotsi kedamtang Therepo niphai 28 arni sitame Dimapur along kethitang alonghong vansi Karbi Anglong arlo a-ok nangkejor asai nangklemlo. Kedamtang chiklo jon pho throk aphrang malom longhong mate phak-ok aphuthak birta pangdakponlo. Bangso birta kepangdakpon lake Dimapur pen kethitang alonghong a-ok vansi Karbi Anglong arlo nangkejor alamsi rat athengno vanpilo. Lasonthotsi kedamtang Therepo niphai 28 arni lethot sitame lason thakthak kethitang alonghong a-ok vansi Karbi Anglong arlo nangjor tanglilo. Kedamtang apor ahut pen birta chala pangdakphun aphi sitame Karbi Anglong Administration atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum thangnat kipudun kavedet abangke manghu thuta meme anpin. এইবিলাক যে ডিমাপুৰৰ পৰা যে আহি আছে, ইয়াত যে বিক্ৰী হয় গৌতম বস্তি, ক'ৰ পৰা আহে এইকেইটা? এই ডিমাপুৰ পৰা আহে। ডিমাপুৰ পৰা আহে? কালি চাব, ছানডেৰ দিনত চাব, পূৰা এভেইলেবল হ'ব ইয়াত। পূৰা এভেইলেবল হয় ন? এই মালবিলাক আচলতে ক'ৰ, বাহিৰৰ পৰা আহে মাল না? এইটো UP পৰা আহে, ডিমাপুৰত। ডিমাপুৰ পৰা চাফা কৰি ইয়াত আনি পেলাই লোকেল বনায়। ইয়াত আনি পেলাই লোকেল বনায়। লোকেল UP-ৰ পৰা বনায়। অহা গাহৰি ডিমাপুৰৰ পৰা চাফা কৰি আনি ইয়াত লোকেল বনায়। ইয়াত লোকেল বনায়। আমাৰ লাহৰিজান আৰু খটখটিত বিক্ৰী কৰে। এইবিলাক বিক্ৰী কৰা মানুহবিলাক ক'ৰ হয় এইবিলাক? চব এইটো ঘোঁৰাপট্টি। ঘোঁৰাপট্টি। Athema halapu Dimapur arlo pen kethitang aphak-ok phi champame pen adaprang daprang Nagaland gate pen nangparsi Lahorijan, Khatkhati, Dillai, Hidipi lapen Bokajan ahavar kevanbom la nanglitum aphan TV screen along thekpon long tahaipo. Jongsi theklonglelang pulote lang-iktha bangso kethitang alonghong a-ok. Non nanglitum ketheklong kephitang alonghong a-ok lake UP, Bihar, Bangladesh malom pen kevan aphak-ok iklo. Lahai aphuthak Administration, Food Department lapen Veterinary atum pen thangkelang ketarlip avepin pensi arimunpo nangpaklangsi vanbom jorbom. कहाँ से ला रहे हैं आप? दीमापुर से। दीमापुर से। कहाँ बिक्री करेगा? ये ऑर्डर का है। कहाँ पे बिक्री करते हैं आप लोग? ये जाएगा आपको दीफू की तरफ। हाँ? दीफू जाएगा। दीफू जाएगा। हाँ। Laso ajok penang an atum ason ason akeso sitame longponlo. Laso ajok rong rup arlo lapen ahem along kachopangreng alonghong ejon jonni anta avur pen thipilaplo. Lasi laso aphuthak arpu kedo atum ardi enponra supply aphak-ok kepajor longledetji aphan prapjin pen thangnangji pusi rat pen chuding report. Kali pulote phak-ok kachonam aphan phere memelo, laso ajok non malom Bokajan Khatkhati ahavar malom ke phak-ok kenam ingarpre asonsi thekpon longlo. কি কৰি আছে? আপোনালোক ক'ৰ হয়? আপোনালোকৰ ঘৰ ক'ত? ইয়াতে। আপোনালোক ইয়াৰ লোকেল হয়? লোকেল। কাৰ্বি আংলঙৰ হয়, লোকেল হয়। আচ্ছা, আমি ইয়াত দেখিব পাইছোঁ যে অভিযোগ পাই আহিছোঁ যে ইয়াত বাহিৰৰ গাহৰি ডিমাপুৰৰ পৰা আহি ইয়াত গাহৰি বিক্ৰী হৈ আছে। এইটো কি ক'ব, হয় নে নহয়? হয়, এইটো বস্তুটো হৈছে যে তাহাঁতি আনি বিক্ৰী কৰি থাকে। তথাপি ভাল বস্তু নানে। ক'ৰ পৰা আহে এইটো গাহৰিটো, ক'ৰ পৰা আহে? বিহাৰ ক'ৰবাত ক'ৰবাত পৰা আহে নেকি, ঢেৰ আহে। আকৌ ইয়াত আপোনাৰ চব ৰিজেক্ট মাল আহে, মৰা গাহৰি আনে, কেতিয়াবা এই যে কিবা গোন্ধ চোন্ধ ওলাই যে, হয়। এইবিলাক গাহৰিয়ে আনে তাহাঁতি। যিহেতু অসমত এই গাহৰিবিলাক এতিয়া বহিৰাজ্যৰ গাহৰি বন্ধ হৈছে, কিন্তু এতিয়াও দেখিব পোৱা গৈছে যে আমাৰ লাহৰিজানত এতিয়া নাগালেণ্ডৰ পৰা ইয়াত আপোনালোকৰ অভিযোগ মতে ইয়াত বিক্ৰী হৈ আছে। কি ক'ব, এইটো বন্ধ হ'ব লাগে নেকি? এইটো বন্ধ হ'লে ভাল হয়, বন্ধ হ'লে ভাল হয়। আমাৰ বেছিভাগ বেয়া গাহৰিটোহে এইখিনিত বিক্ৰী হয় আৰু Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Mana Ingtipi gallbladder akeso pen se kachelang longji aphan Karbi Anglong kethe keding atum along kerap kachehang. Lasonsi Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along kedo Phankri Rongpi arong amekar Jimbu Singnar achor Mana Ingtipi keso kacholong ningkan hini soselo. Alangtum labangso keso pen ajok penang hospital lapen doctor along dam pen gallbladder stone pusi angthek longponlo. Labangso angthek long-et pen operation setame klem nangji pu pen kedamtang aningkan masap sovet kedo alongle lapente hem kepangreng chainong lapen hanve haihui setame jor pen se chelangbom vangbomlo. Bonta me alanglitum lapu-an se chelang lapen puthot kemeji kalisi operation adim along pen alangthing ason nangkeliver ajok non pu arni anta a-ok apran memepin. Lapen sai keklem ke aphi alamlo, ke-i kethur lapen barpi barso setame kedo kethak ketora penang dolo. Lasi Sankur arat setame chini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ke aning kemesen abangphu. Lasi nelitum aphan labangso keso kachelangji aphan nangcherapdun vekji puta kesodet abangpi anparta ahem asor atum kachiningri pedopon. Lapen thu setame Langhin constituency local EM Bili Mohan Khaklari anparta madu abangphu bangpi aning kemesen atum an ilitum aphan nangcherap chetodun vekpo pusi ning chethelo puta puthot akachiningri pedopon. Keso abangpi amen ke Mana Ingtipi. Nangli chor aplo ma? Neli chorlo. Konat hospital si nanglitum hospital si neli dak Bukla kane pharmacy B doctor along damlo, dak dak pen ako Diphu damthulo, medical college along damlo. Ansi ta damlo, ekdom adawai ave, abiji ave, jare pusi ne bekar si do ikarela. Mane neli, pa neli hem si rangthuji. Longle ta damlo, longle ta chiri thom nangjilo. Alongle ave, joni alongle chiri thomlo, chenong ta ihai nangjilo. Anke bi phak anta jorlaplo. Ave ta longle ke. Non abang non iphrang chelangthu aphan nang. Iphrang chelang aphan. Si, la EM, CEM atum aphan neliphan, MDA lahai atum aphan nangrai ma pu si, si abar sai long ma pu si matha. Ning keme pen screen along kepaklangpon account number 741801003799, AGVB Langhin Branch, contact number 9365754678 along kerap kapaleji aphan tame chiningri pedopon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Therepon niphai 28 arni West Karbi Anglong ahavar Hamren MAC constituency keparlopon Langnimso Amlong Apam arong along kajuboche arat atum aphan Greater Dongkamukam Youth atum aning keme pen kesung lapen keboi muchot ahemtun atum aphan kachingthang ape ri kerap kepajirpon. Greater Dongkamukam Youth amaiphu Jirjar Teron pen chepatirpiponsi alangli arui sangho atum klemrapet damrapet an chelangponsi Therepon niphai 28 arni West Karbi Anglong ahavar Hamren MAC constituency keparlopon Langnimso Amlong Apam arong along kedo jasemet pet kaike kachongdat pen hem rit kachelang kachelana ahemtun atum aphan amethang jongjong aning keme pen osomar kachingthang ape ri lapen tokbor kecharliji aphan akenangsot bohi pencil haihui akerap kipi kepajirpon. Labangso asai Greater Dongkamukam Youth pen kedengpon along rong rup amekar atum pen Karbi Anglong Live athengno nangkapachinidun ke lapu henlo. Nelitum ladak Amlong Apam kachopoche arat atum aphan nelitum akeduk kesung alam nangchini pen nelitum aphan lapuson asai nangkerap nangkepajirpon thek apot Amlong Apam kachopoche arat atum Greater Dongkamukam Youth atum aphan choroponlo. Kelong atum anta ning aronglo, ning arong, ning ta aronglo lapen ning sota, lapen ning aklong pen angton dak kadokave ladak kerap rapet dak vang rapet atum aphan anta ning aklong pen choro rentilo lapen nelitum anta ning chengsampiklo. Lapen Amlong Apam arong along osomar atum lo kecharli ahem kavedet ajok huladak osomar atum kopi koson akesungsi kephopon nangma bangso aputhak nangkapachinidun ke Amlong Apam along lo kecharli ahem nangbi asonte osomar atum aphan bihek pen padun longji. Nonke bang ahem chobidun nangkokpo, dodun thek atum ke thekserpo, thekthe atum ke chevangjuipo. Kethek ason abang ave. abang abang ke thepong titilo pusi nangpachinidunlo. Bidun pulote bang kam chotoi me ke bidun longle mati. Bi-ong lang puji. Api achoi chechok thelang puji mati. Amat la thechet pensi bang khangji. Bi-unpo thekthe. Dodun thekrai atum te melo. Thekthe atum te hem chevangji po thekpo. Halapu Greater Dongkamukam Youth Amaiphu Jirjar Teron ahin pen sitame Karbi Anglong Live athengno along nangkapachinidun ke alanglitum labangso asai kedengponji pu kachesikpon ke ajir dingklui penlo. Laso ajoksi Therepo niphai 28 arni abang ke arni hotponsi labangso asai pachunponlo. Amlong apam ahavar pen rongsopi an kapaleji aphan heloving pen tovar mesen ave. Lapuson akesung kedokok ajok rat atum aphan arjusi Amlong apam an nangkapale pen pe ri keron asai dengponlo. Nelitum lake arju dingklui pensi laso achoi pe ri ke nelitum panonglo. Amatsi pini arni abang nelitum apor chesik pen lapu Amlong apam an nelitum nangpalelo. La choi pe ri keron abang. Alanglitum kiki borwa lidun ta alanglitum heloving. Apotsi nelitum asap sovet la choi pe ri alanglitum apanong duk amatsi lasi nelitum pini lapan. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Chomangkan mate Chomkan angbong pen kethenei Langtuk Harnei Chomangkan EM Lunsing Teron ahem mesen pen kepachunpon. Mahamaya MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem Dongmuka Teke Rongpi arong Langtuk Harnei Chomangkan kepadopon Therepo niphai 24 pen niphai 28 niphli an mesen pen Langtuk Harnei Chomangkan kepachunpon. Bangso Chomangkan along chomphang atum kachetongdun atum sera thengpi aphai lake 67 an kachetongdun pen arong alon kepidun do-an arat aphan tame tirikam ahin pen kachoro pajirponlo. Lapen bangso Chomangkan along kachetongdun atum pen kachepatedun atum angbong pen nong-e sitame tirikam atum pen nong-e pajirpon. Sonsi kechengsi anong-e lake ari asorsi chepalongpon. Adunthu anong-e Chai Teron, Den Arong asor. Kethom anong-e Tharve Abi, phli anong-e Sarso Bey arong Tekelangjun, pho anong-e Longki Terang arong Sildharampur atumsi chepalongponlo. Lasonsi bangso Langtuk Harnei Chomangkan kepamanpon along kachopha manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen danglok MLA, EM, MAC anparta manpeng kedo bangphu bangphi alanglitum adon arap, chepho chero, amei alin, rongbe rongthak atum anta kachetongdun aputhak EM Lunsing Teron lapen alanglitum hemtun isi kachoro pajirpon. Bangso Langtuk Harnei Chomangkan along lunsepi, uchepi lapen duhuidi atum keklem kedam aron atang pachokpon pamesi karhipon bang 90 karlitang abangphu bangphi atum akarjong chomreng me lun pamepo pusi ningthepon rinti. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang Saphasing Terang arong along kedo Seijang Model English LP School ahem amen kelarpon amei arsikjit pen padopon pusi birta longdun. Birta kelongdun ateng ke kedamtang ningkan 20 aphrang Tokolangso along kedo bangso school Seijang Model LP English School pusi amen chelonglo. Bonsitame ihut isi khei angbong kacharvo asai nangdokok ajok halaso arong arat kedo-an nangberuplo. Lapen puthot Balipathar Dilaujan lakha kethom alongsi nangchington rintilo. Bangso aphi osomar atum lo kecharli aphan akenangsot pu matha ponsi school ahem sorkar pen puthot pipon thulo. Mei along chetongdun atum pen penang lamthan pajirmi pen kadokave chedonsar pen Seijang LP English School pu amen adim pen non puthot Saphasing Terang LP English School pusi amen irpon thulo. Bangso amei along alohi aman pen VDC Chairman Silarson Rongpi, Rong Asar Sar-et Terang, Barim Thanbang Nigam Bora, Rong Asar Monsing Singnar, Rong Asar Sar Rongpi atum chetongdunsi mei ardi pidun pen mei pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.